Agent 5 Napalabas. Nagbaligi ni Adolfo iti dakas apanggap na ken ni Kati nga uray kastaunay ti panagkedked ti balasang. Nakunan ni Kati nga idarom na ni Adolfo ngem pinangtaan daytoy apatayin na no patuloyin na ti agdarom. Iti sa balya bangir iti panagsarsarita Danardo ken Lakay Karyas. Nadlaw ti baruti sa balya tigtignay ken rik na ti Lakay iti madakamat na ti may panggep iti ladawan anakita na aladawan ti anak ni Lakay Karyas. Itimit ayan ti grupo ni Adolfo. Planplanon dati mang patay iti may sa miyembro ti kalaban da Afrat. Itagagayem, dinggin nyo ti tuloy ti serye tayo ita alawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 5 Hey, kumusta ti panang paliw mo iti kalaban na grupo? Nauli makdamot, master. Di tayo urayanan nga damanan matay kada tayo. Isang ati may baga kakadwa. Mangpatay tayo mo't iti may sa amyembro da. Well, master! Arami din tayo dito. Tapno may balos tayo ti panakatay ni Gary kan si Bastan. Ti kunada nga ta. Di tayo agtignay kontra kadakwada. Master, Apay, Susan? saan tayo nga tamadaksan? Hindi tayo tingaramidan tayo? Planuan tayo na imbag ti amin. Iti kasta awan ti masirip dagiti pulis. Master, Apay, mabutan kayo ti aramidin tayo, Susan? saan mo't nga iti mabutang? Apay nga ro da kasta tilangan. Kasla madanagan ka. Kwa? Ala kakadwa. Agsagana kayo. Ta ibalos tayo tinapasamak kadagiti dua na papatay akadwa tayo. Agsagana kayo. Apay day tawasay, Karyas. Ikay pa'y asang kaput-put mo. Awan, Ermin. Agbalsiga ko may ti pagsungrod tanggam. Kasla maulawak. So nga agtugtugawak pa'y biin. Maala siya kung ti makaam mo iti pagsungrot lakay. Umunag ka nga ro din iti balay numaditirik nam. Di nakpakadanagan. Kabaalak ti bagi. Agtugawak lang biit. Kalpasan na. Agbalsigak iti pagsungrod. Lakay, apay akasla ka nayon anabambanog ka. Madlaw ko kadagiti matam. Napuypuyatan ka. Nagunagan dagiti matam. Awan da ito, iba ka. Ay na, agpa-check up ka iti doktor, no adda sa bali amarikrik nam iti bagim. Kinunak mat awan sa bali amarikrik-nak. Nabanugak lang. Sana sakti panunutam, Ermin. Tikit di basit ang negosyo ta ti asikaswam. Sumuter aramidag lakay. Agriri adagiti sukik iti bananak yun nukurang ti ilakok iti agmalem. Wan gayam. Amangan no adamanen overtime ko no rabi. Itrangkam tulatan ti ridaw, tadamat bukod ko atulbak. Kasta ka day. Sana bali, tadamat tulbak ni Nardo. Umunag tulatan da ija tao. Ay uwan gayam lakay. Nakitam ka di itay ijay batok ti pagadalan. Diyak mo't nakita, Ermin. Apayaya. Pinanawak ngamin itay ijay pwesto. Imunaak ngaminan anagawid taado ti aramidag ita. Amom, Ermin. Diyak kaya ti ugali jay pinasangbay mo dito'y balay. Apay ana ibagam ti kasta. Kasano? Nagado ti damdamagan na. Baklan samot day dya tao. Anya? Maminsan nga agdamag pa'y kanyak day dya Nardo. Papanawa kon dito'y balay. Ay nalakay, panagkunakit na saya at matataon ni Nardo. Saan kanyak, Ermin? Lima lalakyan at chismoso. Nakita na lang tiladawan day di arman nga anak ta, kundi damagay. Ala, saanan aday ti pagsakitan tinakam. Agsakit lang ti ulo. Di ka unay agpampanunod. Narabya na ka naggapo iti anti may sapar ka na. Ay masamunutin tinagistorya. Masikita ba
Magasak ko yung dito dagos ni Sita. Anday bagakin ko na napatag. Ha? Ang gatawa nagbalangan ni Tidalan. Asino ka? Asino ka kunak? Apay nagbalangan kay Tipagnak? Tapos na ito yan. Diyak mo ilasim na itatawag ako sa nakabuniti. Tilang mata na tayo parparang. Ha? Awan mo ito dyan nakabuniti. Limabas lang dyan lugan ti pulis na nagpatrolya. Diyak mo ito nasiputan tayo nagturuan dyan nagbalangan ni Tidalang ka. Ituloy ko timag na. Kartingak lang. Ang mga nodakas ti aramidan kanyak da jata. Narigatan. Partakak timag na. Kasta ka di? Wun Susan. Dakas laki di ti panggap kanyak da jata. Gaputan nagbalangan itidalan ko. Sino ti kadwam abarkada tayo iti Rabi, Adolfo? Si Siak lang. Adalang kami ninaramid ko ti may sapay agayam tayo. Apa yang nagsinay ka man ni tinaunag? Sabali nga min ti agparparik na kanya, Adolfo. Anya? Mga nuin, inutan na tayon jay serial killer, patayan. Anya? Kita ang tinapasamak kan ka iti Rabi ako na. Mga nusursurutan na ka jay kriminal. Nakasaganak itian nyaman nga ramidan na Susan. Siyak pa'y tibut-but nga na. Anya nga tano, aglaylo tayo pa'y lang. Di ka maawatan. No ramidan tayo ti kasta. At adda katawan na tayo jay killer. Gapot ako mapoy ti bilag ti grupo. Adolfo? Di kagdanag. Aging ga siyak ti kadwayo. Di kayag butang. Wan gayam, ada ka din damag mo ka ni Kathy? Awan pa eh. Apa yan ni Kati? Saan ka no narumrumwar, Jabalayda? Anya? Isumot lagay madjakon makitkita iti pagadalan ha. Apay nga min ginaramit mo ti Kasjay, Adolfo. Imbagak mutun kan ka. Porsunadak lawan iti gayam mo. Iso nga naramit ko tigas jay. Iso ti may sa apampanunod kita. Saan nga mina na sumsumrak iti klase na? Italada ita Susan. Sumurag tumot lang ni Kati. Sapay la ko mga rod. Umay ka. Sa dino? Intag merienda. Hindi kasta, may Kati nervyos mo. Umay ka. Nana Hermin, sino di lalaki akadwa ni Susan? Ni Adolfo, anak ti Baknang iti daytoy nga ili. Ado ti barkada dayta nga agad-adal iti dayta nga universidad. Kaslang amin, adalas-lastog na nagsasawi tay gimatang kada kayo iti bananag yun. Ay nabarok talaga alastog dayta a tao. Iso asika, di ka umas asidag iti dayta a tao. Ang mga nukurso na daan nakatapisim na kapay. Anya? Barkadista dayta nga Adolfo. Ado ti agbuteng kenkwana dito nga estudyante. Kasta gayam. Wen barok. Oh, katanya. Kumusta ti panaglakom iti dyaryo dito eh? Nasayat man, Nana. Mas ka na maalag ti background check da dyan Adolfo. Nakita mo ito ni tinaminsan da dyan tao. Kanayan na naka-standby di tiruar ti pagadalan. Ne, nardo barok. Apay asang kakitam ni Adolfo nga imma tayo. Ni, awan Nana. Awan. Kung nagtumat kan ka, Ermin, at dabakbakla day dyan nardaw. Ay nalakay. Permi iti panangkita na kin ni Adolfo nga imma dayo. Pulos adi na insinsina ti panagkita na. Agpay sunsamot dya imbagam iti kanya. Papanawa mo dito'y balay. Ay saan Isupay ti bayad na. Dakkel ti maitulong na iti basita negosyo ta. At damot pang gadak. Umanay mo tayo sweldaw. Wan, may mayat matlaang no adda sobra ti kwarta ta. Kamu ka nga ron. Rumarak matlaang bakay. Anya, kat numaliman, rumor ka pa ilang.
Aw-awisin nak ngamin tayo nasingad agayem ko iti inom. Narigat mat mapagkadkadak. Saan ka mat nga agin inom lakay? Italang manain, Ermin. Kababain mo't kiniton yun no sa anak amapan iti pangaw-awisan na kanyak. Malanga road ngam na saan ka ngagpakpakarabi Amumutan ti panawon ita. Ado dagiti patpatayin da. Di nakadi pakadanagan, Ermin. Awan ti dakas ang mapasama kanyak. Awan. Ito'y gayang tayo yung daan ko. Ganda kiti babarkada na. Isumot lagayang akabutong da day tatao. Tungan! Kakarati pulutan! Kapunta isot ni Master Initiator da. Paliwag day tatao. Adda na kunti iti kamasitasan. Asino ti... Saan laang asyak ti agpalpaliw dito eh. At tapay sa bani. Di nakmakita rin tinaglamangan. Nakamangisit kan nakabunete. Dajay. Imasidag iti tawa tapno agpaliw. Asino nga tadayta? Tinasayat. Agyanak lata di tinaglamangak. Tua itang tipaliiwag. Sa anak pa'y abastag karaw itay. Paliiwag no anya taramidin na. Dahil barbagunan, mangon ako. Naranakan pa'y lang. Yapon na puutan ti sasangpet na. Nabanugak mo't ngamin itirapi. Isa na iturog ko na dakos. Ermin. Nay, nakariing ka mo't kaya maglakay. Anya oras ang bakit? Jesus, alasing ko na itagsapa. Isu abungan. Bawit lang tagmurmurayak bakit? Umuna ako ni Ije kusina, tay saganak di pagkapyan ta. Wen Ermin, sumaruno ak matan. Umuna ka ni Jay kusina. Siya ko na mismo ti may diti balayo, Kathy. Manangal daw adi kasimsimura kay pagadalan. Susan, Api nga min adi kasimsimura. di mo damagan kanyak ti makagapo, Susan. Pinangtanak ni Adolfo. Ha? Anyat impang tanakan ka? Kaya't kung ti agipulong kadag iti pulis iti inaramid na. Ngam impang tana apatayan nak no aramidag ti kastakan ko na. Anya? Susan, at damot panagamak ko iti imbagana. Amangan no aramidan na ti impang tana kanya. Di ka madanagan. Tasyak ti makaamukan ko na. Anya ko mati maaramidam. Basta kasaritak ni Adolfo. Amok adenggan na tayo dyan. Susan, ang pagbabawi ak asimurot kan ko na nagbuya iti sini iti kalabas. Kathy? Kasano nagbunga ti inaramid na kanyak. Ha? Anyan tulangan ti aramidin kanyak dagiti dadakkel ko. Saan ko matakaayan-ayat ni Adolfo? Kathy, kasarita ka na impag ni Adolfo. Saanan, Susan? Agsapsapolak iti napinta sa gundaway. Tapno ipatiliw ko ni Adolfo. Iti inaramid na kanyak. Ipatiliw ko. Kasanon da papakin mo, ma'am? Maamwandan ti amin. Sigurado adi da kan pagadalan gapo iti inaramid mo. Basta siya kung ti makisarita kadag iti dadakkel ko, Susan. Ilawlawag ko tinapasamak kanyak. Itay pa'y nakatugaw ni Karyas iti salas. Amang matmatmat iti ladawan ni Arman nga anak may. Asit gakman. Karyas, lakay. Itay ka pa'y dito isalas Sang kakitam ti ladawan day di Arman. Mailiwak laang iti day di anak ta. Inton bigatan ti death anniversary na saan ka di. Huwaan lakay.
Aging gaita, saan pa'y langan na ikan iti hustisya ti panakatay na. Ay nalakay at dayta ka manan. Naglaka ka nga aglulo tunggal malagip mo day di anak ta. Irmin, anak ta day di Arman. Napintas ti arapaap ta para ken kuana. Awan ti nagmamaayan ti amin. Jak kayat ti agluwa. Wenno lagi pun ti anak ta. Ngamsikan tumot ngamin. Agliman atawan ti napalabas. Aging gaita. Agkatang-katang pailaang ti kriminal. Karyas. Oh, Lakay, anyat mapaspasamakan ka. Mangmus-mus-mus ka ba? nasken nga agbayad ti awanan bain api matay iti day di Arman. Pulos ajak pakawanan. Patayak met ti awanan bain. Anya ti mapasamak ken ni Karyas. Gagayem denggen intun bigat ti paggibusan ti makalawas a seryeteo iti drama tayo anapaulwan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser ken itimot direksyon ni Mary Jane Castro. Technical supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na imbag nga orasyo amin